Среди приглашенных на встречу главы сельских поселений, представители правоохранительных органов и духовенства. На повестке вопрос о противодействии экстремизму и терроризму. Обращаясь к собравшимся в зале, Магомед Даудов отмечает, борьбу с негативными проявлениями необходимо начать с собственной семьи. Yurt imam nah mabush minister reoner wala tun gerger woch mawati ugra sadi way tah wat way gerger very way churdun da kiki chwar dol yash da ara way hum shitu da way patch way tedin lega way roshi dotsna tsana balakha yuqaqdo washa way hiz da dachum so tedin lega ويري أنا بوق بردوش متدين والنزم يعبوش شاش ولي الضغوش ولي يلشبوش ماجد يعبولنا عيد البلغ عبولنا لا ديش عبي تعارش شاي بوق عبي تعارش شاي بوق ديونا بطش وما ألا ديونا شاي باغر بوشت شاي أولي نشا شاي إزبراد رسيه دوكتنا عند بوستين شيء تيبل شيء فيرت بعارش تاع ريزولتات كاجد رأونا أكتر وزالش بيعنا بلوا وعاه جنسان لكتش كده ويبغى تعور بعش. Для эффективной борьбы с проявлениями экстремизма в республике действует специальная комиссия. Регион разделен на 3 сектора, где главы министерств и ведомств, районные власти и имамы объединены одной целью – уберечь молодежь от необдуманных поступков. Однако, несмотря на все усилия властей, в республике есть случаи, когда молодые люди уходят в Сирию и примыкают к бандподполью. تعجرم يعداتشون لا تعود وشات يعود بالي والسون سقول سيورد سقول من واحد سو إن تبقى العيج قام عري إلى زبحكين خليلش يعيش عن بالي والريتون كيوما تصل عن البوصل بتاعك بالي والأول تقول السم غلش دول بس ما باخره بور من وقت بور سكوان بلغ ولا يبقى بوق بديش دوا اش بنش كي بالبوق كاجد دوشون صحيورت يسورياتشون صحيورت امام يسورواتشون يتعاوش اسكو سلوشبا يسورياتشون هورو دينك هورو تصدقك بچان على وعد الردشونه سو ويون مو يلو بريميرنا ولا سونديره كان عري ويحرج سفوتشكي بلا ويبوق بيسكو. Командир полка имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Аслан Ирасханов отметил, что без взаимодействия представителей власти, духовенства, силовых структур и жителей республики окончательно побороть негативные проявления в обществе не удастся. Попустительство, а порой и наглое покрывательство со стороны родителей приводит к росту числа молодых людей, уходящих в бандподполье. Старшее поколение в ответе за действия своих детей. Поддержка террористов, в какой бы форме она ни проявлялась, недопустима и наказуема. Просто это каждый больше аж мобати, она вот ешь там. Ой, почему мало 250 тысяч тага на зарплату что? И 250 тысяч таг ой на остихе, это там хэж, лишь это гердер чемпиона, ситуация он хэж. Хинт аж бинт был она тию. Тербой я жюрте хапоюшки хоюшки, информацию яц сюга хотобо что. Он е сама министру, сама глава سألهم ده سبكاتهم نو وإقبال أنا تعجم لدرجة دوش إتعايشان وسيتواتي شو ذكريش إيش تعجم مبادئ شيء عنا أو خدعة ببيش ببابي وإستيا. Борьба с терроризмом – долг каждого мусульманина, говорит Адам Шахидов. Сегодня весь чеченский народ должен показать бандитам, что сеять раздор и проливать кровь невинных людей недопустимо. أقا شيء موقت سبيه زق شيء موقت بال وتسق أقا هو مهك واخر ومش على تنواخ يشتات موقع تغنى بتشو ويجا أمر ديشتو ظلم نعداق بعضو شيء نقل خبير تبعتو ويج ظلم نعداق لا
أقرب يقدر ظلم تخنا أقا وخبيز أقرب يقدر هندهون ألشي بوصل نير تسي عنوش بوصل نير يقرأ اليوخوش بوصل نير برت بوخوش نالو قرصدي صندوق سبيتان درجة أندوس يقول شيخ قهتك أها دير إخر تعسل الله يتاحا شقيت البوش نهباتي ما الوين الذي الوين ظلم ستوش دا ثلاث الوش وستك إز دال عيس والشوشن إز ديل أجن عيس والشوشن صلى الله عليه وسلم إذا شيء دين عيس والشوشن إذا شيء مخكنا يعمل تقولشترمز تند الوين دي قردو دال بوجن أبيانا ويمر بوجن أبيانا صلى الله عليه وسلم بس بتشو ويجا ديشنا داشتوج عمرنا أخذنا ديل داشتوج نية تسه أحيجر تان علمنا بو وابش بعل أحيجر شريعة دال بيرجع واجب داشتوجهم دوس. В завершении встречи собравшиеся отметили, что каждый житель республики, называющий себя патриотом, должен в своей семье, в родном селе, районе и городе вести свою борьбу с проявлениями терроризма и экстремизма. Елизавета Чепханова, Руслан Яхьяев. Новости.